Halo teman-teman, edisi kali ini saya ingin tunjukkan sesuatu. Akan tetapi sesuatu itu akan terjadi setelah peleknya ini akan terbuka. Sebenarnya Tuhan yang punya motor ini meminta saya untuk menggantikan ban luar dalamnya. Akan tetapi tara, ada yang jatuh. Inilah sesuatu itu yang ingin aku tunjukkan kepada kalian semua guys. Lem asbestosnya ini terlepas. Ini itu terjadi karena kampas rem ini unrecommended atau barang palsu guys.